Wananchi, ni vizuri, wakati wa siasa ulipita, na mnaona ile vurugu tuko naye kidogo kidogo, na watu ambaye hawataki kufanya ama hawaungani na serikali, bado wako na ile hatua ya 2017, 2022, mambo ya siasa ambayo imepitwa na wakati. Saa hii ni kuungana wote tuweze kuhudumia wananchi wa kaunti ya Machakos. Saa hii ni kushikana mkono bila mlengo wa kisiasa. Ĩngĩ nĩwaendeea na ũthingĩlĩĩla kana ta silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩthũkũma na wĩananu kwa ene nthĩ onthe wodinĩ syonthe syĩ 40. Ndakathĩĩa mũno ũneeni wa ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ na ũla yu nĩ minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma nthĩ sya nza, Doctor Alfred Mutua, na ũla ũnakũlisye ma MCA onthe mathũkũme kwa vakuvĩ na ngavana wa kaunti ĩno ya Masakũ. Na nikiwa hapa nimshukuru sana aliyekuwa gavana wa Machakos. Mlimsikia jana tukiwa kwa mazishi ya one of the MCAs ambaye alikuwa ameaga. Alisema vizuri sana. Yeye ni chairman wa chama cha Chapchap. Lakini anaomba wale members of county assembly ambao wamechaguliwa saa hii waungane na gavana Wavinya kuletea watu ya Machakos development. Pia akawaamrisha members of National Assembly ambao pia wamechaguliwa kwa chama yake pia waweze kuongeleshana na gavana moja kwa moja, lakini sio kwa baraza za mazishi, sio baraza za sokoni, lakini tuongeleshane kama watu ndio tuweze kupata maendeleo. Na hiyo ndio mwelekeo ambaye inaweza fanya hii nchi yetu iweze kusonga na mbele. Ũũ nĩw'o ũnaĩ ũneeni wa Doctor Alfred Mutua kyathĩnĩ kya kũmumaasya mũtũtia Gideon Saul Kavũũ. Nĩmwonie nyie ndikũna siasa va. Wavinya ndio governor wa Machakos County. Duly elected governor wa Machakos County. Wacheni Wavinya Ndeti afanye kazi yake. Wavinya Ndeti si mjinga, anajua kila anataka kufanya. Anataka kufanyia watu wa Machakos. Nimeona MCA wengine wanamtukana tukana huko. Mimi wale MCA walinitukana hawakurudi bunge. Nimeona wengine hapa. Hawakurudi. Ukicheza na governor, unatukana governor, wananchi wanakuona, haurudi. Unaanza kuitwa former. Haurudi. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kanisanĩ wa Saint Mary's, Sabaki, Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ. Tũthi ngalĩko sya Kitui, amemba ma mbunge ya Kitui kuma wodinĩ ya Muumoni na ĩla ya Tharaka, Titus Kasinga na mũnyanyae Mũthengi Ndagara nĩmatũla mũtĩ mũvĩa wa ũseseei mayasya kana ĩseso ya wosani wa makũlũtũ ma ita sya KDF ũla ũnathelile ũnatwaiwe kwa nzĩa sya kũvathũla ene nthĩ ma wodi ĩsu. Amemba asu menda ayumbe ma Kitui kũsukuma mũvĩa wa ũseseei kũtũnga ĩseso ya wosani wa makũlũtũ ma ita sya KDF kwĩthĩwa iitwaiwa kĩsionĩ kya Kasya wodinĩ ya Muumoni o tondũ ĩneethĩĩtwe iitwaiwa vau mbeenĩ nĩ kana kũeka kũvathũla isio sya wodi sya Mwingĩ ya ĩũlũ. Onesmus Kyalo yu tũelesye. Ĩtina wa ĩseso ya wosani wa makũlũtũ kũlika momanyĩsyonĩ ma ita sya KDF kũthela, atongoi kauntinĩ ya Kitui matongoew'e nĩ amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui kuma wodinĩ sya Mwingĩ ya ĩũlũ, ĩvo Muumoni na Tharaka nĩmatũla mũtĩ mũvĩa ũsu wa ũseseei ũla ũnatwaisye ĩseso ĩu kwa kĩla maweta kana ĩseso yĩĩ ĩnatwaiwe kwa kũvathũla ene nthĩ kuma wodinĩ isu. Maineena matongoew'e nĩ MCA wa wodi ya Muumoni, Titus Kasinga, nĩwaweta kana mũvĩa ũũ nũnavathũlile vanene ene nthĩ ma Muumoni na Tharaka nũndũ wa kũlea kwosa makũlũtũ kuma wodinĩ ya Muumoni vala ĩseso yĩu ĩnatwaiwe sub-kauntinĩ ya Thagishu yoka. Kasinga ĩmenda ayumbe ma silikalĩ nene kuma kauntinĩ ya Kitui kũsukuma mũvĩa wa ũseseei kũtũnga ĩseso ya wosani wa makũlũtũ kũtwaiwe kĩsionĩ kya Kasya Muumoni, o tondũ ĩneethĩĩtwe ĩtwaiwe navu mbeenĩ, no kana kũeka kũvathũla ene nthĩ ma wodi isu. Sisi, Mheshimiwa Irene na Mheshimiwa CNN, mkirudi bunge, tafadhali julisheni wanaosimamia mambo ya recruitment ya KDF kwamba walibagua sehemu ya Muumoni sub-county na Thagishu sub-county. Walitubagua. That is the truth. Haiwezekani kwamba sisi ikifika sasa, huku zamani kulikuwa kunaitwa Muumoni North and Division, si ndio? Hii yote imekuwa Muumoni. Lakini Mungu akajalia sisi tukazaa mtoto anaitwa Thagishu. Tukapata code yenu kama district sub-county yenu. Nasi pia tukabaki kule Muumoni. Basi inakuwaje kwamba sisi tunaunganishwa pamoja na sisi ni sub-counties tofauti? Na tuko na haki. Thagishu iko na haki ya kupewa watoto wao wale watachukuliwa, na Muumoni vile vile. Nimeyanena haya kwa sababu uchungu bado uko moyoni. Nake MCA mũnyanyae kuma wodinĩ ya Tharaka Mũthengi Ndagara ĩiweta kana ĩseso ĩĩ ĩnatwaĩwe kwa nzĩa sya kĩmanyano na kĩĩ kĩyaĩlĩte. Ilikuwa ni dhuluma, manake serikali inafaa kugawanyisha ama kufananisha watu wote wakati nafasi za kupeana kazi zinapatiwanwa. Lakini ajabu ni kwamba sisi watu wa Mumoni hawakuwa hata katika advertisement, recruitment centers hawakupatiwa, na ni district kivyao. Lakini zile nafasi zetu tulipatiwa Thagishu, nafasi tatu, ilibidi watu wa Mumoni wakuje kupewa hizo nafasi tatu. Ni vile nilifika pale, nikafika pale nikateta, wakapiga simu kwa mkubwa, wakaongeza tu nafasi moja. Hata kama singefika pale, ndiba ya gũtambura tũmũndũ tũthatũ Tharaka twaya kũgwata kana kamwe. Tuko mandũ mathũku. Kwa hivyo tunasema tafadhali, pamoja na CNN, mwambieni Duale awache kubagua maeneo haya ya Kitui kwa kuhakikisha kwamba anatubagua kwa kufanya kwamba tunapata recruitment ya watu wachache. Kwa hivyo tungepata watu tisa kama Kyuso, watu watano kama Tseikuru, lakini sub-county mbili zikagawa watu watatu. Hiyo ni aibu kubwa sana, manake sisi tulidhulumiwa na sisi tunalipa kodi kwa serikali. Spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kelvin Kinengo, na ũla evikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, nĩwaweta vata wa ndongoi kũthũkũma kwa vamwe na kwĩthĩa na ngwatanĩo no kana kwĩanĩsya mawatho moo kwĩ ene nthĩ. Ngwasya mbaitũ ithyonthe ila mwatũsakũie twĩ vaa ungu wa Kitui County, nĩ ũseo tũkwatane kw'oko ta atongoi tũmũthũkũme nesa. Ndakara nĩmwendei kwĩsa kwĩthĩa Ndakara mwamũnenge mavata, ndasya mavata ti ma county, ti ma national government. We osa mavata monthe, kwĩsa kwĩthĩa wanenge mũtongoi mamulaka, mũnenge mamulaka monthe. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ Onesmus Kyalo. Tũsonga na mbee, ũneenany'a katĩ wa silikalĩ na ũlei nũnosie mũkondo mweũ ĩtina wa mbunge syelĩ, ĩla nene na ĩla ya Senate, kwĩtĩkĩlana kũseũvw'a kwa nzama nene ya ũneenany'a vaa Kenya, ĩla ĩtongoew'e nĩ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wah. Ovisi wa ũlei nĩ kĩtuĩ kĩmwe kĩla kĩendee kũthĩnĩkĩwa ngalĩko syelĩ syĩtĩkĩlana kwĩkĩa kĩthitonĩ kũkwata ũsũngĩo. Yo nĩvatonyeka Kenya ĩkalika nthĩnĩ wa kula sya mawoni? Benjamin Mwaka nũkũtũelesya nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Ĩtina wa mbee wa mwaka ũmwe wa mĩtiano katĩkatĩ wa silikalĩ na ngalĩko ũlei, ivathũkany'o ila inaetete maandamano na nzama ya bipartisan kũvovya muutĩa ũũ, yu ateti ma ũlei nĩmesie kwĩtĩkĩla kũtambũa ũsumbĩ wa Doctor William Ruto na silikalĩ ya Kenya Kwanza. I must congratulate the president because he has put his foot down. Anasema mazungumzo yaendelee. Na kwa sababu ya kuonyesha msimamo huo, hata na sisi tunazidi kumtambua. Tungojee wakati wa kipindi kingine. Kyumwanĩ kĩĩ, ũneenany'a wa silikalĩ na ũlei wa NDC ũla ũtongoew'e nĩ ndongoi ya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka na mũyumbe wa Kikuyu Kimani Ichung'wah nĩwĩsie kwĩtĩkĩlana ĩũlũ wa maũndũ atano ma vata ma kũneenanĩw'a mesanĩ ũneenany'a ũũ imbya. Wonany'o wa matambya ma mbee syĩkalonĩ ii sya Bomas. Kĩo kya ngwatanĩo ũlei ya Azimio ũneenany'anĩ ũũ nĩkĩanĩie ĩtina wa mĩũngamo yoo ĩũlũ wa kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle, kũthũima wĩthĩanu wa kula mbĩtu, silikalĩ yĩ na ũũmwe wa kĩmbaĩ myanyanĩ ya ũtongoi, vamwe na wĩyathi wa syama sya kĩũteti syonthe kwĩthukĩĩw'a na kũkonywa ituĩnĩ ii itano sya ũneenany'a wa vamwe. Wahenga ndio alisema, "Ukiona vyaelea, ujue vimeundwa." So a lot of work has been done. Ndio sasa vitu vimeanza kuelea. And we continue to tell Kenyans to ignore the naysayers. There will always be those who feel threatened for whatever reason. Mawendi ma silikalĩ ala me ituĩnĩ ii itano sya ũneenany'a ũũ nĩ vamwe na wĩananu wa mĩvae, ũseũvya wa nzama imbya ya IEBC, kũĩmĩa inandũ sya NGCDF, NGAAF na kya maseneta kya Oversight Fund, mĩvaka ya ilio mbunge na kaunti, o ũndũ ũmwe na maovisi ma ndongoi ya ũlei na mũnene wa maminista. Nimesema hata kama wanahitaji ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali, awe na ofisi kubwa, tumtengenezee tarumbeta kubwa, awe anasema asubuhi, serikali imekosa hapa, jioni, serikali imekosa hapa, mambo hiyo ingine, so that we can all have a responsible government. Na yu ĩvindanĩ, nzama ĩno ya NDC yĩendee kwĩyũmbany'a ĩsesonĩ ya kwosany'a mawoni kuma kwĩ ene nthĩ, ateti, ngava sya silikalĩ, makundi mate ma kĩsilikalĩ, na ala ma kũkitĩa haki sya ene nthĩ. Ĩkũlyo ya mbee nĩ ituĩ ii kwa oyu itano nĩsyĩkwĩsa kwongeleka kana syĩtiala siana oou? The first memorandum. was by all the county assemblies, ambayo ilikuwa addressed to me na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. And they are basically saying they want the matter of Ward Development Fund ishughulikiwe. Na ĩkũlyo yĩngĩ ĩnene nĩ mũthyanĩ, ũneenany'a ũũ ũkoosa nzĩa yĩva? Ivenge imwe ikethĩwa iyenda kũalyũlwa kwa katiba kwĩsĩla kula ya mawoni kana syonthe ikavĩtũkĩthw'a kwĩsĩla nzĩa ya mbunge. Nthĩnĩ wa silikalĩ mbĩtu ũnene ta ũũ, ĩvindanĩ yĩu wa BBI wakwie o na kula ya mawoni ĩtaaĩsa kũtwaĩwa, ĩtina wa kũkũnwa mbreki nĩ koti syonthe, koti wa ĩũlũ, koti wa avilu, na Supreme Court. Ũneenany'a ũũ ũikonanw'a na kũlea kũatĩĩa nzĩa sya kĩkatiba. Katiba tũkambĩĩa ũsisya tũũndũ tũla tũũtũthĩny'a, na nĩ tũnini vyũ. Wona maendeeo, nĩ kyaũ twĩthĩawa na mathĩna ũvoo wa ũlũsani? Nĩ kyaũ kĩthĩawa na mathĩna ũvoo witũ wa ũtongoi? Nĩ kyaũ kĩthĩawa na mathĩna me kĩvathũkany'o ũkethĩa atongoi mekwĩw'anĩa mũyo? Nĩ kyaũ kĩtumaa twamina ũnyuvani tũlikaa kwambĩĩa kĩmena nũndũ mũndũ ũla witũ ũnanyuviwe ndananengwe ndaĩa katika kĩkatiba ũkethĩa ena ovisi vandũ ũtonya ũnengwe? Na maũndũ maingĩ ala twĩthĩĩtwe tũisũanĩa, nĩtũkwongela kaunti ĩ, nĩtũũnyivya ĩ. The creation of an office called Prime Cabinet Secretary, it is not directly mentioned in the constitution. Ought we examine that area? We have seen the creations of CAS, and we are saying the time is now. Can we do better? Do we need more? Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, andũ ma ngoo ya ũlau matongoew'e nĩ mwalimũ mũnene sukulunĩ wa sekondalĩ wa Kaliwa, ũla wĩ wodinĩ ya Mumoni Mwingi ya ĩũlũ, nĩmeyumĩlilye kũtetheesya mũtumĩa ũmwe kwa ĩsyĩtwa Mwema Mwinzi, ũla wĩthĩĩtwe e mũwau kũvoa ngalĩko ĩmwe kwa kĩlungu kya mbee wa myaka 15 na ũtaĩsa kũkwata ũiiti, kĩndũ kĩla kĩtumie mũsyĩ wake ũnyamaa mũno. Daniel Mwangi nũwetie kana nũwanenga mũtumĩa ũsu na mũsyĩ wake kondolo, lĩu, ngũa na syĩndũ ingĩ, vala wakũlya ndongoi o vamwe na angĩ ma ngoo ya ũlau matetheesye mũtumĩa ũũ. Lina Mũsangi nũtũmbanĩsye ngewa. Ĩtina wa kameme kaa kũkũetea ngewa ya mũndũũme ũmwe kwa ĩsyĩtwa Mwema Mwinzi, na ũla wĩthĩĩtwe e mũwau kwa ĩlungu ya mbee wa myaka 15, na vala ũtaavikĩĩa kũkwata ũiiti na mũsyĩ wake kwĩthĩa wĩsĩlĩte maũmo maingĩ. Yu, andũ ma ngoo ya ũlau matongoesw'e nĩ mwalimũ mũnene sukulunĩ wa sekondalĩ wa Kaliwa, Mr Daniel Mwangie, kuma wodinĩ ya Mumoni Mwingi ya ĩũlũ, nĩmeyumĩlisye na kũtambũka kĩsionĩ kyake kya Kamũsili wodinĩ ya Ngomeni kũmũtetheesya Mwema na lĩu, ngũa, mĩto, o vamwe na syĩndũ ingĩ. Akwatiwe o andũ ma ngoo ya ũlau manini, maumya o syĩndũ na mbesa o nini. Syĩndũ isu twamathooea family ĩno the basic needs, some of the basic needs. Na ĩndĩ ĩtinanĩ na twamanenge mbesa sya kũfacilitate twĩse kwĩthĩa nĩmanzĩlya ingĩ process ya ũiiti, na nĩmanendie mũingĩ na maandĩkĩwa maũndũ ala maĩlĩte kwĩka, nĩmaĩlĩte kũsyokea scan ingĩ, na ĩndĩ ĩtinanĩ wĩse kwĩthĩa nĩmathi kũiitwa sivitalĩ Kenyatta. Mwana-a-inyia wa Mwema ũtũngĩe andũ aa ma ngoo ya ũlau mũvea nũkũelesya kana mwana-a-inyia ta wawaie myaka mbingĩ mbĩtu, vala mũsyĩ ũũ ũtaakwata ilovia sya kũmũtwaa sivitalĩ. Sa ama kana mbesa iwesa kwĩthĩa twĩ kwa afford kwĩka atĩ nĩ family ndĩ kwa afford ũmũkitĩthya. Thĩna wake watw'ĩkie kĩongo kĩ, nĩ kũũmĩa wamĩie kĩongo e mũnini na valika kĩw'ũ. Kĩu kĩw'ũ kĩu kĩo kĩkwenda kyumwe, ekĩwe pipe akiume. Mwema yu nũkũmaĩa andũ ma ngoo ya ũlau vamwe na atongoi kũendeea na kũmatetheesya no kenda avikĩe kũvoa na kũsũvĩa mũsyĩ wake. Kana nendie kwĩka scan nĩ kenda nĩmetĩkĩe atĩ nĩendee na kũiitwa. Ndinamba ũvoa nũndũ kĩw'ũ no nĩmambie kumw'a. Ĩndĩ kũlakya andũ ma ũlau na silikalĩ ũla wĩw'aa atonya kũndetheesya, andetheesye kenda nĩtonye kũvoa nĩkyulĩke na mũsyĩ wakwa. Na nĩ mũthĩni ngona nendee na nũndũ wa syana syĩ sukulu na maũndũ nĩmekwendekana vaa mũsyĩ maingĩ. Mathĩna ala nĩthĩĩtwe namo nĩ kwĩthĩa nyie nathiĩkie vaa kwĩkala mũsyĩ na kĩveti kyathi kũthũkũma. Na kamũsala kaa kĩetae vaa kĩketethasya ũndũ ũkathũkũmĩa ũkole ũnini mũno. Ila syakwatwa mbau nĩ mũka wake, na vala ũkũweta ta watiĩwe mũkũũ wa kũsũvĩa mũsyĩ ũũ, na vala mena syana mũonza e weka. Kuma Mũema awa, ndũthĩte kwĩthĩwa ngũvĩtĩla maũmũ mengĩ mũno nũndũ we walĩte kwĩthĩwa ũsũvĩa family yake, ninyie nĩmaĩthasya. Na kĩla kĩndũ kyonthe ninyie nĩmanthaa, na nditonya ũthũkũma wĩa wa kĩvalũa kĩwĩa kya mũndũ ũmenye nthũkũmĩte mbesa mbingĩ kwa mũthenya no 200. Na syĩthĩaa syĩ mbanu kũsũvĩa family yakwa. Yu akavoa akasũvĩa family yake, no nĩtũnge mũvea. Nĩmaũweta ndakĩtalĩ ta ũnameleisye kana kũiitĩthya ũwau ũũ ta kwĩna ngarava ya ĩtaũnyĩva silingi 500,000, kĩndũ kĩla maũweta ta wĩto mũnene kũũ na vala mekũĩa ũtethyo. O na angĩ ma ngoo ya ũlau meyumye nĩ kana twone kana no tũtetheesye Mũema. Nĩkwĩthĩwa ngalama yake yu vala ĩvikĩte, nĩngwĩw'a ndakĩtalĩ ĩkĩelesya ta e 500,000. Na kũvika vau, ithyĩ ta atũi itũimanthĩte na ũkethĩa tũisyona. Yu kwoou tũkũlasya onthe ala matonya kwĩw'a mboya ii sitũ matũtetheesye. Mũsyĩ ũũ wa Mũema Mwĩnzi no ũendee na kũmaĩa andũ ma ngoo ya ũlau, o vamwe na ndongoi kĩvathũkany'o sya silikalĩ ivikie kũlikĩla na kũĩkĩĩthya kana nĩwakwata ũtethyo wa ũiiti. Ngũripotĩa Vilingi wa Maũvoo kuma wodinĩ ya Ngomeni Mwingi ya ĩũlũ kaũntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee, mũyumbe wa Mwingi ya Katĩ Gideon Mũliungi nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kwenda kwambatya ndĩvi ya NHIF kwa kĩlungu kana kũthi kĩlungu kya 2.75 ĩũlũ wa ĩana, asya kana kĩĩ nĩ kũnenga Akenya mũkuo mũnene ĩvindanĩ yĩla maendee na kũkũnĩka mũno nĩ ngalama ya mĩkalĩle. Kumana na kĩĩ, Mũliungi nĩwakũlya ayumbe maleane na mũtalatala ũsu wathakw'a mbungenĩ kũsiĩĩa Akenya kũũmĩa kumana na umya mũnene wa koti. Joseph Kĩtheka atũelesye. Aineena mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwingi ya Katĩ, Gideon Mũliungi, nĩwaendeea na ũtũla mũtĩ silikalĩ nũndũ wa kwenda kwambatĩsya Akenya mũio wa kũĩva ndĩvi nzaũ sya NHIF, vala kwĩanana nake ũkũweta kana silikalĩ ta ĩna mũvango wa kwongelanga mbesa ila itilawa Akenya kũi kĩnandũnĩ kĩĩ kwa kĩlungu kya 2.7 ĩũlũ wa ĩana. Sasa juzi nimesikia rais akisema ya kwamba ataongeza ile malipo ya NHIF, itaongezwa. Badala ile mnalipa saa hii, itaongezwa ikuwe about 3%. Tunasema Ruto, watu wa Kenya wanaumia sana sana, watu wa Mwingi Central na watu wa Kitui wanaumia. Hata jua ni kali, unasikia? Usijaribu kuongeza ushuru tena na kuongeza malipo ya afya. Afya kwanza unafaa kupeana bure, sio kuweka juu. Kwa hivyo nataka kupeleka hiyo ujumbe, hiyo kitu kama mheshimiwa wa Mwingi Central nimeipinga hata kabla haijafika bunge, nimeanza kuipinga saa hii kwa sababu itaumiza watu wangu, watu wangu watashindwa kulipa bili za hospitali na watakufa. Na sitaki watu wangu wakufe. Mũliungi nĩwetie kana yĩĩ tiyo ĩvinda ĩla silikalĩ yaĩlĩte kwambatya kĩnandũ kĩĩ, nũndũ ngalama ya maisha yĩ ĩũlũ mũno, na Akenya nĩavinyĩĩe vala mataĩtha matonya kũĩva mbesa ii. Nyinyi mlisikia siku moja sisi tukipigania ushuru ukiongezwa na Ruto? Si mlisikia? Akiongeza ushuru, akiongeza mafuta, akiongeza kila kitu, anaweka juu juu. Tukasema kama wana Wiper na wana Azimio, tukasema tumekataa. Mũmbunge ũũ eneena kavindanĩ kala etambũkĩte kyathĩnĩ kya kũsangĩthya ilovia sukulunĩ wa mũsingi wa Mathuki ũla wĩ Mwingi kaũndĩnĩ ya Kitui. Ngĩlivoti Vilingi wa Maũvoo, nyie nĩtawa Joseph Kĩtheka. Na ĩndĩ mũndũ mũsyaĩĩsya, twamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, twauma ũthyũmũonĩ nĩtũsyokethya na maũvoo kũtĩ nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo. Twĩthane. Siasa nĩ kũthimana akili. Mambo ya handshake hawataki. We don't want to shake anybody's hand. Let us reason together. Kũvaka ndeto mauta na ujuzi wa kũlikany'a na kũsingany'a ndeto. These things are never given, they are grabbed. Huwezi kutumia pesa kuendesha vita katika taifa letu la Kenya. Go deal with the issues that Kenyans are raising. Tunataka self-determination. Ngalĩko ino syĩlĩ syĩsukumana, syĩsukumane, syĩteta ũvalũka, syĩteta ũvalũka. Na mwiso, Ũkesa ona ũsie kalamu. Siasa nĩ kũtea kwa nzĩa yĩ mwanya, ĩndĩ ũthũku nĩ kũtea syene. Truth of the matter is that William Ruto is the president. Yu myaka ĩlĩ, now'o ketha yĩkaumĩlya kamũndũ. Ĩla Kalonzo waisye nĩwatw'ĩka mũndũ wa kw'oko, nake Raila atia upinzani alika katika serikali. Serikali yanangĩkie. Laundi ũũ tũkĩte 2027, no tũvĩndũa ngalĩ, tũkasisya Kalonzo enookethya kĩndũ kĩu kendete. Mheshimiwa Kalonzo aĩlĩte kwĩthwa e mbee vyũ. Ũndũ tũkwĩkua ta atongoi twĩsomethya syana sitũ kyaũ? Na vavikwa vau, no nginya ũkwate kĩndũ kya mama kana ũkĩkwate mbya, ĩndĩ ĩsũvĩe mũno kũkwata mboo. When I was in power, I was dealing with the issues that Kenyans were raising. Na nyie nĩ woni. Hii serikali ya hustler, wanafikiri hii serikali ya hustler watapata chochote kwa hii serikali? We do not want a share in Kenya Kwanza government. Mũtinda na mũkũndũ nũkũndũka. Maandamano haiwezi tena kufanyika katika hii taifa letu la Kenya. The right to picket, the right to demonstrate, Article 37 of the Constitution. Hatutakubali tena. Namba siikengana, ĩndĩ kwĩ ala matũmĩaa i namba kũkengana. Ũvũngũ kũetwe ta ũw'o, na ũw'o kũtw'ĩkĩthw'a ũvũngũ. Kũtw'ĩkĩka mũndũ akethaa kĩla wavanda, ĩndĩ siasanĩ kwĩ ala makethaa kũla mataavanda, na ve ala mavandaa kũla matekaaketha. Ũseo nĩ kana ĩkũmbĩnĩ vaikosa mũsakwa wa kĩla mũndũ. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo kĩlungunĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ via. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndie kala kaũmbĩ na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Nĩtwasyokethya ta nzĩa ĩmwe ya kũmina ivathũkany'o na makaũ ma mĩsyĩnĩ, amwe tu nĩmathuthw'a kwĩkala mĩkalo ĩtonya kũlũnga na kũtũngĩanĩa mĩsyĩ yoo. Ũũ nĩ kwĩanana na Stella Mũeni, ũla nĩ mũtavany'a wa kanisa wa Ngũlũnĩ AIC kũya Matũngũlũ, ũla watongoesye ĩseso ya kwovwa itambaa na kũnewa mavalũa kwĩ amwaitũ kũlika ĩkundinĩ ya ushirika wa wanawake. Mũtavany'a Stella Mũeni aweta kana mĩsyĩ mingĩ ĩendee na kwanangĩka, na ve waĩlu vakethĩwa na wĩnyivyo mĩsyĩnĩ, na amwaitũ kwĩthĩwa lainĩnĩ wa mbee kũlũnga mĩsyĩ ĩla yĩendee na kweka kana kũlika mathĩna. Asya mathĩna maingĩ mĩsyĩnĩ kwitũ maetetwe nĩ families kwĩtha syĩ na differences, na ĩndĩ ethĩwa family sitũ twambĩĩe na aka maitũ makeetha matonya kwĩnyivanĩsya, na mũno kwendana na kũkwatana, tĩketha tũtonya kũmina mathĩna ala me mĩsyĩnĩ kwitũ, na Ngai akavikĩa kũtewa na tĩkatwaa mĩsyĩ yitũ mbee, na mũno yitũ ya Kenya ĩkethĩwa yĩ na ũtongoi waĩlĩte. Vai makũlya amwaitũ kana aka ala mavikĩa na kwovwa itambaa na kũnewa mavalũa kana certificate kũkĩlanĩlya kĩlasi kĩngĩ methĩwe ngelekany'o nzeo kwĩ amwaitũ ala angĩ isionĩ syonthe, kwĩea mĩsyĩ mĩseo, na ĩngĩ kũveta mathĩna onthe ala matonya kwĩkũmbĩla ene nthĩ na mĩsyĩ yoo. Na ĩndĩ twenda ũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa aka ala ma graduate mũthenyanĩ ũyũ wa ũmũnthĩ, ala tũkwenda ũmakũlya nĩ kenda methe me ngelekany'o nzeo ya kĩla mamanyĩw'a, nĩ kenda mamanyĩsye aka angĩ, na ti Ngũlũnĩ yĩ yoka, ĩndĩ maumaale katika nthĩ yonthe yaitũ ya Kenya, nĩ kenda mamanyĩsye aka ũndũ wa kwĩkala nesa, ũndũ wa kũsũvĩa mĩsyĩ yoo, na ũndũ wa kwĩkala menyivĩtye, na mũno kũsũvĩa ona syana, na kũnengaa syana motao ala maĩlĩte mũno, motao ma ndeto ya Ngai. Reverend James Ngũmbĩ ayongela ndeto ithi ũito aweta kana mĩsyĩ yonthe ndĩvikĩĩa kwĩanana, na kĩla mũsyĩ naw'o wĩ na maũmũ maw'o, na no nginya onasyo syana ivikĩĩe kũewa na nzĩa ila syaĩlĩte. Kĩĩ kyonthe no kwĩsĩla kĩthitonĩ kya asyai ala maĩlĩte kwĩthwa na ũtũĩka mwĩanĩu. Na ĩngĩ ndyasya we mũndũ wĩnengete o ndaĩa, na mũndũ wĩsĩ kana oombiwe nĩ Ngai enenge ndaĩa, mũndũ ũsu waĩlĩte kwĩkala mwĩkalo wĩtĩkĩlĩka na andũ ala angĩ. Mĩsyĩ yonthe ndũmĩtala kwĩtha yĩ levoonĩ ĩmwe. Mĩsyĩ ĩmwe yĩ o vinya kwĩkala, ĩngĩ yĩ o laisi, na oou w'onthe ũndũ ũũ ũkooka kumĩla vala ve mũndũ mũka Mũklĩsto. Kwoou nenda ũtavya aka ala mavikĩĩa ũ graduate, mũndũ akaseũvye mũsyĩ wake, ekale nesa na mũtumĩa wake, ekale nesa na syana, na aia Ngai mbee wĩnyivyonĩ wa kĩla ũndũ. Ngai akamũnenga mumo wa kũsũvĩa mũsyĩ wake, na mũsyĩ ũsu ũkaaĩla, na Ngai akataĩwa. O na atũi makamanya kana ĩ kwa w'o ũyũ nũmũkĩĩte Ngai. Na nĩenda kũĩkĩĩa kana tũendete nzĩa ĩsu, aka mĩsyĩ yitũ ĩkeetha yĩ mĩathime, na nĩendea kĩla mũndũ mũka wa graduate kwĩtha na mũsyĩ mũathime. Ĩngĩ, amwe ma amwaitũ vaa maelesya kana mathĩna maingĩ mĩsyĩnĩ nĩ kwĩthĩwa amwe matekwenda kwĩthukĩanĩsya na mĩtũlyo mingĩ mĩsyĩnĩ, na kĩĩ kũthoya makaũ o na angĩ kũaana. Masomo aa mavikĩa no makwatanange ala matwaĩwe makundinĩ kĩvathũkany'o maĩlĩte kũmatetheesya kwĩvetana na mathĩna aya. Mũsyĩ mwa mũndũ mũka nĩtũmũmanyĩĩtye kwĩtha e mũndũ mũka wa wĩnyivyo. Mavinda amwe, maũndũ amwe meĩkĩka mĩsyĩnĩ nũndũ mũndũ nũtonya ethĩwa e na mũtumĩa wake ũnyusaa o ũkĩ, na ũyĩthĩa mavinda angĩ nũtonya o kũka na kĩthokoo. Mũndũ mũka nĩwaĩle kwĩtha na ũĩ wa kwĩkalany'a na mũtumĩa wake. Ũkethĩa ĩla wooka, e o na ayenda kĩthokoo, we mũndũ mũka nĩweetha na wĩnyivyo ũndũ nokĩla wĩkatĩanĩsye o ũndũ mũtumĩa wooka, nũndũ etha nũnyw'ĩte naku ndũnyw'ĩte, mũyĩsa ũeleanwa. Kwondũ ũu, vandũ va mũndũ mũka Mbivilianĩ no va kwĩnyivya, na ĩla teenyivya, kĩthokoo kĩĩ kingĩ kĩĩsa uma nĩ kana voke ũtanĩu, kana voke kaũ, kana voke kũaana, kĩĩsa ĩtha vo. Kwondũ ũu, mũndũ mũka alũmye mũsoa ũla Mbivilia yaĩtye, ithyĩ aka nĩtĩnyivĩsye aũme maitũ ta tĩmwĩnyivĩsye Klĩsto. Nĩtũmasomethasya ndeto nzeo, ti ndeto sya kwananga. Tũkamasomethya ũndũ matonya ĩkala na mũũme moo, kũmew'a, kũmanenga ndaĩa, ũndũ matonya ĩkalany'a na aka mwana, na mwa aka mwana namo ũndũ matonya kwĩkalany'a na asyai mamo, kũmanenga ndaĩa na kũmeka ũndũ waĩlĩte nthĩnĩ wa Mbivilia. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mĩvĩa kĩvathũkany'o yĩ vo ya silikalĩ ya kĩmbene, ĩkanisa na makundi angĩ nĩmaĩlĩte kwĩthwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũtetheesya ndiwa na syana na iveti ila ivinyĩĩwe nĩ mathĩna maingĩ matiwa nĩ asyai na endwa moo na maũtethyo maumĩla ikundi isu nĩsyo syaĩlĩte kwĩthĩwa syĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũtetheew'a. Ũũ nĩ ũneeni wa kana nĩ ũneeni waneenwa nĩ ikundi ya Hatua Achievers Organization, Joyce Mutua aitongoesye ĩtina wa kũtongoesya ikundi yĩu kĩsionĩ kya Makĩndũ Makueni kũnyaĩĩkĩsya amwaitũ ndiwa na syana ũtethyo ta mbaa lĩu, ngũa, itanda, katĩ wa syĩndũ ingĩ kũmatetheesya mĩkalĩlenĩ yoo ya kĩla mũthenya. Ken Mũlinge nũvikie na nũkũtũelesya. Joyce Mutua, ũla nĩ ovisaa mũnene ĩkundinĩ yĩĩ ya Hatua Achievers, aineena ĩtina wa kũtongoesya ĩseso ya kũnengana lĩu, itanda na ngũa kwa kĩkundi kĩĩ kya amwaitũ ndiwa kuma wodinĩ ya Makĩndũ nĩ kaũntĩnĩ ya Makueni. Nĩwenda mĩvĩa kĩvathũkany'o kwĩyumya kũtetheesya na kũtetea ndiwa sya syana na iveti ila siendee kũlekelw'a. Ũmũnthĩ nĩtwa target 70 widows, ala twamanenga lĩu kĩvathũkany'o, twaneena namo, twĩ na empowerment na mentorship sessions, na twĩkũlya ashirika, afadhili, ala mekũhusiana na kũsupport the vulnerable and those who are not recognized in the community to come and work with us. Nũndũ watata kũsisya ta kũũ kwitũ Ũkamba kwĩ thĩna mwingĩ, na iveti ii syĩ undergo ya a lot, especially when they lose their loved ones. Methaa na syana syĩ sukulu, makakosa ma school fees, angĩ makethwa matiwa nĩ mũsee, community ĩkamatia, ũkethĩa maikuma involve katika activities syoo. Ithyĩ wasya witũ nĩ kana widows syaĩlĩte kũmekĩwa kũ matter, make widows matter. Twenda ma recognizewe nĩ county, ma recognizewe kĩsionĩ, nĩ serikali, na mai recognizewa nĩ kanisa. Ũneeni ta ũũ ũkwatwa mbau nĩ Tobias Masaka Mũtũnga, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa ikundi yĩĩ ya Hatua Achievers Organization. Wĩthĩa nĩ waĩlu twakwata support, ũkethĩa ikundi isu sya amwaitũ asu maatiwe matena ũkwati, syana isu ndiwa itena fees kana itena ona nginya uniform. Twenda ũkũlya atongoi me kĩvathũkany'o kaunti-inĩ yitũ ya Makueni, ĩla ĩtongoew'e nĩ Mheshimiwa Mutula Kilonzo Junior na atongoi me kĩvathũkany'o mavikie na ũkwata mbau ikundi isu. Na vatonyekana, nũndũ kaunti yitũ ya Makueni nĩtwĩsĩ kana ve ona programs sya o ũtongoi nthĩnĩ wa kaunti yitũ ya Makueni, ta ve na 70 plus, ũkethĩa andũ a disabled kana andũ a mena mang'utha monzu nĩmethĩa mo nthĩnĩ wa ũtongoi, na pia o iveti ndiwa mo nthĩnĩ wa ũtongoi, wĩthĩa nũndũ waĩlu kana wĩthĩa nũndũ wa vata. Kwoou nĩenda ũkũlya kwa ndaĩa syĩ mwanya atongoi aa onthe tũkwatĩanĩe, wĩthĩe thĩna ũũ kana ũkya ũũ witũ, ũũ wĩ kwitũ Kibwezi West na kaunti ya Makueni, wĩthĩe nĩwavikĩa kũoleka. Na twĩthĩa namo tũmĩtaa kwa Kĩsũngũ empowerment, kũmathuthya, wĩthĩe nĩo manengwe o trainings kana mavundĩsyo me kĩvathũkany'o ma kũvikĩa kwĩyũkĩlya maũndũnĩ moo. Amwe ma amwaitũ ndiwa ala makwata ũtethyo kuma kũla kwĩ ikundi yĩĩ ya Hatua Achievers maikathĩĩe ikundi yĩĩ kwa kũmakwata mbau kũu maenda angĩ kwĩyumĩlya kũmakwata mbau mĩkalĩlenĩ yoo. Myako yitũ nĩ mĩthũku. Mo nũndũ matonya kwosa syĩndũ kuma kũasa makatũeteae, na nĩtũũmathokya kũndũnĩ kũũ kwitũ, mokae makatũtetheesya kũla tũtatonya kwĩka ata, tũtatonya kwĩtethya. Na ĩngĩ, o na ĩngĩ nĩtwĩthaa na mathĩna ma mbeũ. Tũyingwa mbeũ ya kũvanda. Syana nĩsyendie sukulu, o na ingĩ syendie na syambĩĩa kwĩnũka nĩ kwaĩwa ĩ visi. Kwoou etha nĩvatonyeka, etha kwĩ mbasarĩ inenganawa, ikambaa kũsiw'a ndiwa, ĩkavikĩwa, ĩkamanthĩwa nzĩa ĩla ĩtonya kũvikĩwa. Nũndũ o na mbasarĩ yĩka ata, ĩtũvikĩaa kũla syaanĩawa tũimanyaa. Ingĩ syaanawa ũkethĩa nũkwĩtw'a mbesa, naku ndwĩ nasyo ũnengane, wĩnengane kĩ mbee kwaku na nũkomie ũu? Nĩwĩtw'a ngili ĩno ũkamĩnengane kwaku ũkomie ũu? Twĩvota. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni. Nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Tũlika kĩwanzanĩ, timu wa mathaũ ma mũvĩla wa maũũ Kogalo Gor Mahia nĩwakwata ũsindi wa mbee nthĩnĩ wa season ĩĩ ĩtina wa kũkima timu wa Ulinzi Stars mbao 1 kwa mũlũtũ kĩwanzanĩ kya Ulinzi Sports Complex. It wasn't a good match for us. Of course, we were playing at home. All expectations were that we were going to win. We knew that we were going to face a formidable opponent, a very, very tough team to handle. But we also knew what our strengths are, and we knew that if we exploit our strengths to the fullest, then we would have been in a position to get maximum points today, but sadly that never happened. I think our main undoing today has been sharpness in our attacking third. We created a few opportunities, but we were not able to fully utilize those particular opportunities. So that's my area of concern heading into this FIFA break, and of course, starting preparations for the next match against Bandari in Mombasa. It's very good. Playing Ulinzi's never easy, and we know, especially the away game, is always going to be a fight. You know, last season we drew this game 1-1 away to Ulinzi, and we came in, you know, there was 14 games last year, we didn't pick up maximum points. And we said, can we take those draws, turn them into wins? Can we take the losses, turn them into at least draws? So today's one of those days. Last year it was a point, this year it's 3 points. It was a tough game. You know, this is a beautiful facility Ulinzi have, but the pitch is a little bit, you know, it's hard to play. It's not like playing at Kasarani. So we knew we'd have to be a bit more direct today and give the ball to the strikers a bit earlier. I thought we did well with that. Created a few chances, scored off a set piece. And look, the guys just worked incredibly hard. There's a lot of tired guys there now, but, you know, fully deserved it, I think. Coach, is your team better than last season if you compare it? Yeah, I think man for man, we've got better talent in the team. You know, we made sure we recruited in the right areas. And so I think you look at people like, you know, Rogers Mugisha today, only 20 years old. He was obviously in the team of the tournament at AFCON U20 a few months ago, and you can see the talent he has there for such a young man. Patrick Sibomana, another top player, and even, you know, guys like Kennedy Onyango. He's been around a long time, and in days like today, you're not looking for the fancy flicks and tricks. You're looking for someone who organises, who wins his tackles, who gets the lineup. And so I think both